สวัสดีค่ะ le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le teˇ geh le awˬ hkawˇ na laꞈ heˆ mehˍ le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Maˇ tawꞈ laˬ heˆ leh le. สวัสดีค่ะ le, Facebook paˇ awˬ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ g'aˇ le. 18 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook paˇ awˬ le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve peh jaˇ law le. Kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ laˇ le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ le, kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Comment htaꞈ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Laˇ hu YouTube. Oˬ le, loꞈ laˇ awˬ lawn le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le. Gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ, gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ. ไม่ได้ตั้งเนี่ย YouTube paˇ maˇ tawˆ la law. Tawˆ la ve chi nyi. Chi maˇ tawˆ la k'o ce. Nawˬ maˇ keu leh yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, 250 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Nyiˇ maˬ hpaw leh maˇ heˆ ve law le. Internet 3BB suhˍ pa sehꞈ chi teˇ maˬ yoˬ laˇ, nawˬ pa awˬ piˍ yoˬ laˇ chi. Awˬ piˍ yoˬ laˇ chi. Internet နဲ့ Wi-Fi. Wi-Fi maˇ yehˇ ve a. Maˇ heˆ chaw kaꞈ Wi-Fi yuˬ k'o k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ-oˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ tuˬ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ te leh hai Laˇ hu yaˇ hpawˇ a moˍ ni. Nawˬ ve โทรศัพท์ hk'aw tcuhˉ nyi nyi. Ngaˬ ve Facebook hk'aw maˇ mawˬ heˆ le. Chi maˇ heˆ le. Chi a meh haˉ htaˇ ve Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like. Oˇ hkawˇ toˆ k'o daꞈ jaˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law mehˍ le. A meh haˉ chi awˬ Facebook loˇ mui law mehˍ le, teˇ kaˬ le le kaˬ le Facebook le. Maˇ seˇ kaˇ beuꞈ kaꞈ huiˍ jaˇ ve leh le kaˇ te jaˇ leh. A meh haˉ chi awˬ Facebook loˇ mui law mehˍ le, teˇ kaˬ le le kaˬ le Facebook le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'aˉ k'aˉ htawˇ htawˇ aˉ k'ai-o laˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le hk'aˬ hk'e le. A shu shu mawˇ na maˇ shawˍ mehˍ, teˇ pawˆ teˇ hpehˇ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ peuˬ feu piˇ daꞈ haˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon te leh le, neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ-a mehˍ le. Ngaˬ ve Facebook kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ-a haˍ le. Teˇ ve teˇ nyi a g'a le ni. Kaˇ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aiˍ k'ai paˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ sheˍ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le. Le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ, kaˇ daꞈ laˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aiˍ k'ai kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Ngaˬ ha g'a hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. 573 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Yoˬ le, ngaˬ ve Facebook maˇ hpehꞈ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ leh g'a laˇ ve mehˍ le. Maˇ seˇ kaˇ beuꞈ kaꞈ hk'awꞈ laˇ awˬ lawn le. A suh teˇ nyi haˉ, ngaˬ ve ngaˬ laˇ haꞈ leuˇ e leh le, k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi tuˉ k'o le, k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ Facebook chi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le, maˇ g'a mawˬ daꞈ awˬ hehˉ dawˇ leh Facebook kaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ g'awˬ te-a ve k'oˆ ma le, k'awꞈ te-a leh yaꞈ nyi k'awꞈ g'a e laˇ ve mehˍ le. K'awꞈ g'a e laˇ ve le, yaꞈ nyi le ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Facebook chi teˇ nyi maˇ cawˬ laˇ hk'e k'ai law le, saꞈ caˬ hkaˇ bon-a teˇ nyi loꞈ e maˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, a meh haˉ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, Facebook loꞈ e maˇ gaˬ laˇ leh, nawˬ internet teˇ diˇ chehˇ mawˬ le. Internet awˬ hpfuhˇ chi ma ma keu-a kaꞈ maˇ te leh maˇ daꞈ shaˉ yaˇ maˇ g'a k'oˆ leh le. Internet heˆ jaˇ ve keu-a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la leh, บริษัท kaꞈ โทรศัพท์ te piˇ ve le. Oˇ ve awˬ maˇ caˉ daꞈ la mehˉ chi a. A mehˉ htaˇ chi awˬ hk'e Facebook leh Instagram tehꞈ k'oˆ ve, a mehˉ chaw yehˇ maˇ g'a ve law le, teˇ kaˬ le le kaꞈ. Hk'a peu-eˬ le, Facebook a caˉ daꞈ ve k'o maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ hkui te-a hk'awꞈ nawˉ le, a mehˉ chaw kaꞈ teˇ hkui te-a hk'awꞈ nawˉ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ le, teˇ g'aˇ le geh g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw le. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ k'awꞈ te ve a, teˇ k'ai te laˬ leh, a chi ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ cawˇ law le, teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ te g'a law k'o, oˇ liꞈ g'a bvuhꞈ k'ai ve law mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ e law k'o Facebook awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ gaˬ ve le. A suhˆ teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e maˇ g'a laˇ ve le, oˇ ve hk'e te leh a, cawˇ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Facebook hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ve. Hk'e yawˇ ve ceh tiˉ maˇ loꞈ e gaˬ maˇ heˆ, ngaˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ le chi, oˇ ve caꞈ hkui awˬ suhˉ hk'aw hk'e te loꞈ e maˇ gaˬ leh a, liꞈ k'awꞈ te k'ai ve le. Liꞈ k'awꞈ te k'ai leh yaꞈ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-o law le. Hk'awꞈ laˇ law le. Facebook kaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te awˬ ve yoˬ le yawˇ. Hk'e k'o nyi ma cawˬ ve le, Facebook kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ ca te la hpehꞈ-aw le, haꞈ yuˬ laˇ g'a ceh ceh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o g'a gaˇ k'o ติดตาม laˇ le, ngaˬ hui ve Facebook taˍ te leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ mehˍ le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ nyi leh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ gaˇ ve nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ ve kaꞈ le taˇ leuˇ piˇ. Hk'aˬ g'a te ve naˉ taꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e te leh ngaˬ hui ve Facebook htaꞈ le กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jeˬ chi hk'e ceh lawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui chaw maˇ la tuˬ ve kaꞈ loˍ ve le. Chi teˇ hkui teˇ k'o hk'e Hi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui 19,000 g'aˇ hk'e gaˬ la law mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ chi 20,000 g'aˇ gaˬ tuˬ dawˇ ve chaw gaˬ tuˬ ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 13,000 g'aˇ hk'e gaˬ la law le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ share share ve daꞈ jaˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui คลิป awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ g'uiˬ te ka laˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ teˇ geh hk'a geh g'a nyi tuˬ ve le. Hk'e k'o กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e กดติดตาม g'a te laˇ tuˬ ve lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ laˇ taˍ ve awˬ lawn laiˉ laˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma maˇ cuˬ laˇ leh naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Te leh kaꞈ le teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด teˇ chi k'aw naˉ le teˇ nyi pun teˇ nyi le chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. A lo teˇ haˉ nyi haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi htaiˍ htawˇ soꞈ te kaꞈ pa haˉ ciˉ cawˬ leh Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve, nawˬ jehˬ awˬ te maˇ g'a leh ngaˬ jehˬ teˇ k'awꞈ te loꞈ la ve le. Ngaˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, kanˉ te chehˇ mehˍ, kanˉ te chehˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve le. Hk'e k'o gaˆ k'ai gaˆ laˬ kaꞈ maˇ mawˬ chehˇ hk'aˬ hk'e te gaˆ kaꞈ maˇ tawˆ la laˇ ve k'oˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ a lo laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le โทรศัพท์ te loꞈ la ve k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve chaw ngaˬ nyi a maˇ cha law le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cha ve law, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˇ baˬ la taˇ leuˇ a la le ngaˬ huiˉ ma htaꞈ kaꞈ le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law k'awꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh le, le teˇ geh chehˇ a leh na k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn te lawˬ ma leh naˍ, awˬ lawn te lawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law mehˍ le. A ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law. Ngaˇ nyi te leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ceuˬ teˇ taw maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ na teˇ taw le, teˇ kaˬ le le kaꞈ a ciˉ dehꞈ yawˇ yaꞈ la ve law le. Hk'e te leh, yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ nyi te leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw, awˬ na hpawˇ ve awˬ hawˉ teˇ taw lo tehꞈ k'oˆ la le. Htaiˇ miˬ awˬ na hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo hpawˇ ce mehˍ le. Leh awˬ hk'e kuˉ hteˆ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh, oˇ hpaˆ taiˇ hpawˇ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ law le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, awˬ te oˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ keu a ve maˇ jaˇ ve pa taw le. Hk'e k'o hk'e iˉ kaˆ htoꞈ la ve ce mehˍ laꞈ tcuh laꞈ haˉ iˉ kaˆ htoꞈ la ve, hk'e k'o hk'e puiˉ hk'aw lo laˬ taˍ ve ne, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ g'uiˬ naˉ laˬ leh hk'e iˉ kaˆ htoꞈ la tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui laˇ chi g'uiˬ hpawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te ce le nawˬ hui haw loꞈ k'oˍ teˇ g'uiˬ jehˇ ve law k'o hk'e shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve law k'o, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le haw loꞈ k'oˍ ehˉ laˇ chi g'uiˬ hpawˇ maˇ g'aꞈ tawˆ e cawˇ law le iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˍ laˬ k'oˍ le, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ hpfuhˆ baˬ e la ve naˉ le. Le chaw kaꞈ suh ve le, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ lehˬ g'a nyi tuˬ loˍ ve law le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ cawˇ law k'o, ti mi heh te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, caˬ meh laˇ-oˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ hkui lehˬ caˬ meh laˇ law mehˍ le nawˬ suh chi heh taˆ e ve yaꞈ k'aw jaˇ suh shu ti mi te ve maˇ k'oˆ le, heh te ve mawˬ law k'o shi ba shi ba k'ai law. Ti mi a kaꞈ oˇ hk'e k'ai law mehˍ le hk'e k'o, yehˇ heh kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o caˬ suhˉ awˬ kaꞈ caˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o caˇ leh ngaˬ hui chi hkui hpaˆ nehˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le, le hk'aˬ hk'e law le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ toˉ k'o, a ciˉ yaw k'ai law le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ le yawˇ k'ai leh teˇ ha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 20% hk'e ceh tiˉ cawˬ taˍ ve law le. 20% chi kaꞈ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law mehˍ le. Teˇ kaˬ le le maˇ k'awꞈ heˆ heˆ sheˍ le mehˍ haw sawˉ ceˇ maˬ จังหวัดตาก leh เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Te leh le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heˆ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ mvuhˇ yeˬ peuˬ leh caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve le hk'e k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ, yaꞈ nyi, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ nyi ve law k'o le, 40% taˍ leh 60% hk'e gaˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ti mi caˬ meh la-oˬ ve ti mi heh teˇ hpaˍ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ a dawˇ ve law k'o kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Maˇ heˆ law k'o teˇ hkui caˬ g'euꞈ hpoˆ a leh mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ kuiˬ a laˇ k'o le bvuhꞈ nyuˬ e la ve le awˬ caˇ maˇ mehˍ la mehˍ le teˇ hk'awꞈ ma ve kaꞈ le. Pu tiˆ shiˍ la ve chi teˇ hkui ve chi mvuhˇ yeˬ chi awˬ ma te le k'o viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi teˇ nyiˇ nyi hk'aw nyi nyi le mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ ve hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˆ meuˇ kaꞈ naˆ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ cawˇ yaˇ chi teˇ hkui piˍ pa ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la ve le mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e peuˬ paˇ neˇ hpawˇ ve naˉ, peuˬ paˇ neˇ hpawˇ chehˇ la ve hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ peuˬ paˇ neˇ hpawˇ chehˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ kaˆ yaˇ loꞈ e ve oˇ hk'e te ve yaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ fiˆ laˬ laˇ k'o jaˇ ve le. Maˇ laˬ k'o maˇ laˬ te leh awˬ hk'e, yaꞈ sheh teˇ hkui saˍ ma na hk'a bon hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi ngaˬ hui ceˇ mehˍ chehˇ, ceˇ mehˍ chehˇ leh mehˍ sawˉ teˇ taw chi 20% ceˇ yaꞈ hk'aˇ, sawˉ pawꞈ te leh hpaꞈ nyi le hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o hk'e a ciˉ k'awꞈ taˆ la maˇ tuˬ ve a pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ a ciˉ cawˬ piˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve caˬ g'euꞈ hpoˆ a ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'e saˍ ma awˇ chehˇ ve le teˇ hkui saˍ ma awˇ leh saˍ ma haw chehˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le chi teˇ hkui hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ muiˬ ti vaˇ ti a ve le chi teˇ hkui hk'e sho hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi hk'a dehꞈ na k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui a sheh sawˉ pawꞈ leh hpaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ a tuˬ ve kaꞈ teˇ nyi teˇ kaꞈ k'awꞈ pa puiˉ ve le a ma te le k'o chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ haw hk'aˇ caˇ daꞈ ve le hk'e k'o hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ peuˬ hpawˇ kaꞈ chehˇ la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ viˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu heh a cawˇ ve chi ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'o tuˬ cawˬ law k'o hk'a dehꞈ hk'o taˆ le. Chi hk'awꞈ chi hk'e laiˉ kaꞈ ngaˬ ca nyi ve le awˬ ti laiˉ kaꞈ k'ai a mehˍ le iˉ kaˆ ca nyi ve maˇ heˆ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา k'oˆ ve le chi hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ le hk'e ma maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ law le a ma te le k'oˆ k'o chi hk'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw law le. Awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw naˉ k'awꞈ ciˬ teˇ taw law k'o hk'e chi teˇ hkui iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve chi mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi awˬ hk'e chaw ngaˬ hui hpaˆ neˉ awˬ le Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi hk'a dehꞈ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ca laˬ maˇ heˆ ve le. Hk'e te leh iˉ kaˆ chi awˬ caˇ htaꞈ caˇ g'aˇ hteꞈ lonˉ ce leh chi hkui mvuhˇ Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw gaˬ k'ai ve mehˍ le. Chi hkui hk'e k'o mvuhˇ teˇ taw k'o iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve kaꞈ ca nyi hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te cawˇ law le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ maˇ pui sheˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve maˇ k'oˆ sha maˇ awˇ ve le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a nyi law mehˍ shaˍ ca hk'a bon. Maˇ nyi law k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu a laˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve le. Shaˍ maˇ k'o shaˍ maˇ awˇ tehˬ leh mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu a laˇ k'o shaˍ maˇ awˬ yeˬ yeˬ ve le hawˇ maˇ k'awꞈ g'a. Caˬ g'euꞈ teh a hk'e yoˬ. Caˬ g'euꞈ teh kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu a laˇ k'o hk'e caˇ maˇ mehˍ awˬ le teˇ hk'awꞈ ma le. Caˬ k'awꞈ jawˬ ve kaꞈ bon nuˬ k'ehˉ nuˬ te k'o caˇ maˇ gaˬ awˬ shu a ca k'awꞈ hawˇ piˇ sheˍ maˇ k'awꞈ caˇ gaˇ le. Vaꞈ caˬ kaꞈ maˇ caˇ laˇ ve k'o chi hk'e ve le. Le hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve le mvuhˇ cha leh mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi saˍ caˬ hkaˇ bon a naˬ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le nawˬ a ciˉ k'awꞈ รายงาน piˇ le. Le, ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, caˇ lanˇ tehˆ g'a htaꞈ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve le. Kawˆ viˆ naˉ kawˆ viˆ 19 tehˆ g'a taˍ ve chi 98,869 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 98,869 g'aˇ hk'e k'o, hk'e te leh 9000 hpaˆ ve awˬ hk'aw lo le 17 g'aˇ chi awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve ceˇ. 17 g'aˇ ceh. Hk'e k'o hk'e, htawnˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 273 g'aˇ cawˬ ve awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tehˆ g'a taˍ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 10000 g'aˇ maˇ k'awꞈ gaˬ le. A ciˉ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ ve naˉ hk'e kaꞈ, teˇ pawˆ chaw suh ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Chaw suh ve kaꞈ 92 g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le. 92 g'aˇ yaꞈ nyi. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le yawˇ la ve le. Hk'e te leh a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Teˇ yanˇ chi lehˬ le a ma te le k'o maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'e kaꞈ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, naˬ ve pehˉ daꞈ ve chaw kaꞈ yawˇ la leh le, a naˬ โควิด k'awꞈ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ yawˇ la chehˇ ve chaw le naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ ve htaꞈ pa taw chi hk'e awˬ hk'aˇ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le a shu kaꞈ. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e a naˬ geh laˇ ve kawˆ law k'o g'a faˍ cawˇ ve le. K'awꞈ k'awꞈ hpa beh ve laꞈ sheh chiˇ ve k'awꞈ haw yuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ suhˆ ve le. Chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te cawˇ ve le. Meuˇ hk'aw chaw moˍ lonˉ awˬ paˇ k'ai law k'o teˇ hpiˆ teˇ toˆ nyiˇ toˆ keu cawˇ kaꞈ g'a keu naˉ. Hk'e k'o chaw suh ve chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 17,203 g'aˇ gaˬ law le ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ve chi. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'o maˇ ve le 1,657,231 g'aˇ. Chi hk'e htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ naˉ, chi hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ taˍ ve k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 1,650,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve, 50,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve yoˬ le. A naˬ โควิด hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve naˉ le. Teˇ k'o a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ le le. Suh ve kaꞈ 17,203 g'aˇ yoˬ le. Chi hk'e caˇ laˇ ngaˬ htaiˇ miˬ ve hk'e k'o hk'e a sheh 1,600 ve chi awˬ hk'e chaw naˆ tsuhˇ gu g'a ve kaꞈ 1,531,655 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi kaꞈ gu na-e ve hk'a caweh maˇ law le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ lo a shaˉ caweh ve tiˉ k'o, 108,373 g'aˇ hk'e naˆ tsuhˇ lo a shaˉ chehˇ sheˍ law le. Hk'e te leh teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Anˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hkui nyi nyi teˇ htaˇ naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve chaw anˇ htaˇ kaꞈ hk'a caweh maˇ la-oˬ ve, yaꞈ nyi k'awꞈ nyi leh k'awꞈ maˇ taˆ la jaˇ law mehˍ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ca shawˍ laˇ k'o 5,521,443 g'aˇ hk'e gaˬ law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ juˆ a ve chi hk'a peu-eˬ ve naˉ. Hk'e k'o anˇ htaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 255,607 g'aˇ le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 465,460 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 49,880, a tehꞈ tehꞈ k'o nawˬ hui hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a na maˇ shehˍ, nawˬ hui kaꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a cawˇ ve le. Maˇ g'a heꞈ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'ai peuˬ taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˇ hkaˇ bon a, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo le, a ciˉ k'awꞈ nyi k'ai a nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ le, taˆ la laˇ yaꞈ la laˇ le nawˬ teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Ciˇ maiˍ chi hk'e a ciˉ k'awꞈ taˆ la law mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le. 83 g'aˇ, 83 g'aˇ le, 83 g'aˇ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 9,018 g'aˇ gaˬ law. 9,018 g'aˇ, 9,018 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ ve mehˍ chi awˬ hk'e. Hk'e k'o awˬ hk'e, 9,000 ve chi awˬ hk'e gu na-e ve chi awˬ hk'e, 8,000 le, 8,034 g'aˇ yoˬ ce le. Hk'e te leh 904 g'aˇ law k'o naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ heˍ ve Ciˇ maiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Ciˇ maiˍ chi awˬ hk'e chaw suh ve chi 40 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ law mehˍ le. 40 g'aˇ hk'e ceh tiˉ sheˍ law le. Hk'e k'o, Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ taˆ la peuˬ laˇ ve caˇ laˇ piˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ awˬ chi g'aˇ hk'e yoˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e ceˇ mehˍ chi 83 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o daꞈ naˍ. Daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ suhˉ pehˉ daꞈ k'ai ve htaꞈ le tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 83 g'aˇ ve chi le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'o k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le awˬ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ le maˇ jehˇ law mehˍ le ตำบลนาเกียน leh ตำบลสบโขง le อำเภออมก๋อย hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a sheˍ ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ chi maˇ oˬ ve yaˇ chaw hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ le oˬ le บ้านหนองเต่า le ตำบลปิงโค้ง อำเภอ ceˇ daˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ law mehˍ le chaw ceˇ daˇ hpawˇ ve le. Peuˬ aˉ leh le บ้านกองฮัก ceˇ หมู่ 4 ตำบลเมืองแหง le อำเภอเวียงแหง hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ teˇ hk'aˆ hk'aˆ pehˉ daꞈ k'ai ve le chi kaꞈ le maˇ oˬ ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ maˇ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ All Star Arena le ช้างม้อย teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. A ma te kuiˬ toˉ k'o maˇ suh le, maˇ k'ai jaw le. ร้านฟ้าใสหมูกระทะ leh น้ำดื่มบิ๊กเบล awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le โรงแรมกีเล็ก hpawˇ kaꞈ le อำเภอเมือง hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh มีโชคพลาซ่า yehˬ k'a hk'aw ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh สถาบันพระคริสตธรรมเชียงใหม่ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e le chi k'o paw pehˇ สถาบันพระคริสตธรรม k'oˆ ve chi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi laiˉ kaꞈ cawˬ ve laiˉ ceˇ maˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ kaꞈ naˬ awˬ ti maˇ htiꞈ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve สถาบันพระคริสตธรรมเชียงใหม่ ceˇ le. Oˇ hk'e ceh k'oˆ a lawˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ โควิด pehˉ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve aꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ heˆ le. Chi awˬ le สถาบันพระคริสตธรรมเชียงใหม่ k'oˆ a ve le. Laiˉ kaꞈ cawˬ ve le laiˉ moˍ le. Hk'e k'o taˇ na yaꞈ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le mawˇ hawˇ kuiˬ le oˇ va tin hawˇ kuiˬ ceˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le ตลาดนวรัตน์ le ร้านกำไรทอง ร้านออม k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ le, ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการ le อาเซียน leh เซเว่นอีเลฟเว่น le บ้านจอมแตง le. Hk'e te leh สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่หนึ่ง อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ le, kaꞈ เมืองใหม่ kaꞈ cuˇ caꞈ k'ai tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Kaꞈ เมืองใหม่ kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ โควิด awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ห้องเย็นกฤษฎา มันอรุณ ceˇ, a luˉ suhˍ te kuiˬ le แม่แฝด อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo kaꞈ le, oˇ kaꞈ kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh ร้านอาหารเม็กซิกัน le ซันซ่า le ห้วยแก้ว le อำเภอเมือง naˉ le shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ kaꞈ le. Hk'e te leh บริษัท สิงห์นอร์ท ไซนอร์ท le ซัพพลาย le หางดง hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ตำบลแม่ป๋าน อำเภอพร้าว le มือเปล่า hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ก่อสร้าง kaˇ ga caˇ kuiˬ awˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le chi yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le, ร้านครัวเฮงเฮง oˇ ve hpuiˇ awˬ mvuh nyuˆ ve ceˇ, สันกำแพง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ hpawˇ kaꞈ le. Le hk'a kaꞈ le, teˇ chi suhˍ laˇ. Aˬ, hk'e te leh le ร้านต่อทะเบียนชาวต่างด้าว ceˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaˇ ga caˇ la ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ ga caˇ tuˬ ve liꞈ maꞈ caˉ kuiˬ awˬ te naˉ le ตลาดแม่หยวก kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh aˬ miˍ ไฟป่า hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. อำเภอเมือง อำเภอเมือง hk'aw le hk'e te leh หมู่บ้านตำหนัก le แคมป์ก่อสร้าง ceˇ, ก่อสร้าง kaˇ ga caˇ kuiˬ naˉ le oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. หมู่บ้านตำหนัก k'o mawˇ saˍ laˇ hpiˇ teˇ taw yoˬ. Chaw le hpuiˇ awˬ mvuh nyuˆ kuiˬ สันกำแพง chaw k'oˆ le nyiˇ g'aˇ le yaꞈ sheh le. Hk'e te leh หมู่ 8 ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve หมู่ awˇ สันทรายมูล le อำเภอ ตำบล ทรายมูล อำเภอสันกำแพง kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le บริษัท le พนักงาน CM 2 hpawˇ kaꞈ le shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ g'a caˉ daꞈ aˉ leh, a naˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ 11 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ 12 g'aˇ leh awˬ ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve 83 g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le k'awꞈ caˉ leh ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ. Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, 20 g'aˇ hk'e tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve le, 20 g'aˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ chi le yawˇ hui a naˬ โควิด tehˆ ve nyiˇ moˍ te fuiˍ pehˍ ve, teˇ moˍ law k'o naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ g'a ve swab k'oˆ ve le, oˇ ve hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 20 g'aˇ ceˇ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na tehˆ g'a-oˬ ve 100 เปอร์เซ็นต์ le a naˬ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve le a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve, oˇ ve vuiˬ leh tehˆ-a ve kaꞈ 100 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 100 g'aˇ ve chaw le a naˬ โควิด hpehꞈ ve 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ naˉ, shaˍ hkaˇ bon teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tehˆ nyi heˆ ve le. Awˬ hiˆ tawˍ ve a k'oˆ chehˇ ve le, hpaˍ oˇ ve chaw ATK tehˆ ve chaw hk'e tehˆ nyi nyi k'o, awˬ haiˉ tawˍ ve naˉ. Oˇ ve le, oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve chaw hk'e, oˇ ve a chaw hk'e ngaˬ hui maˇ g'a lai nga laˇ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na tehˆ g'a ve chaw 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 20 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi teˇ htaˇ ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo 3672 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 3672 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le. Ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui a naˬ โควิด hpehꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ law k'o le, 3672 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e, 3233 g'aˇ chi hk'e gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, 391 g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ caˇ laˇ awˬ suhˉ chaw suh maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ hehˉ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e, 48 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chi awˬ le chaw suh ve ngaˬ hui ceˇ maˬ yaꞈ kehˉ maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˇ hpawˇ chi teˇ hkui 48 g'aˇ hk'e gaˬ ve mehˍ le. A naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a sheh teˇ hkui 20 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ g'a taˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. อำเภอแม่สาย suhˍ g'aˇ law mehˍ le. Mehˍ sehˉ awˬ suhˍ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui maˇ ve awˬ hk'a cawˇ maˇ ve chi อำเภอเมือง le. Ceˇ hehˉ ve awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่จ๊ะ kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, hk'a peu-eˬ ve 20 g'aˇ le. Mehˍ saiˉ mehˍ caˇ leh hk'e ceˇ hehˉ chi awˬ dawꞈ daꞈ ve teˇ tiˉ le chi shehˆ kaꞈ a peuˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aw hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ a ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi kaꞈ le ceˇ haiˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve le a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw teˇ peuˬ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le a sheh htaˇ leuˉ a law le. Chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ti lehˬ le ตลาดนวรัตน์ ceˇ, กัดเจ๊กเวะ laˇ le hk'e te leh ร้านกำไรทอง leh ร้านออม le. Chi sehˉ awˇ kaꞈ le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ chi sehˉ awˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh awˇ nyi le. 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ ve chaw le a naˬ โควิด ca tehˆ nyi laꞈ k'oˆ ve law le. Maˇ sawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ca tehˆ nyi laꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ ti chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ ve chaw naˉ le. Peuˬ taˉ leh chi teˇ hkui le shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ faˍ taˍ ve awˬ ti le nyiˇ ti lonˉ cawˬ ve law teˇ kaꞈ ย่านตลาดนวรัตน์ leh chi ve awˬ hk'e oˇ ve ตลาดเมืองเชียงใหม่ le. Nyiˇ kaꞈ le kaꞈ meuˇ maˬ chi awˬ hk'e ตลาดเมืองใหม่ le ตลาดเมืองเชียงใหม่ mehˆ kaꞈ ตลาดเมืองใหม่ ตลาดนวรัตน์ k'oˆ law k'o coˇ kaꞈ lonˉ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Le kaꞈ lonˉ leh kaꞈ meuˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve nyiˇ kaꞈ chi awˬ ti chi hk'e awˬ paˇ neˇ daꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui piˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le kanˉ te caˇ chehˇ ve maˇ ve hk'e k'o chaw yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui naˆ chi hk'a dehꞈ maˇ g'a tehˆ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ nuˇ hpawˇ k'ai law k'o hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le awˬ ti chi nyiˇ kaꞈ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o k'ai k'ai laˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ faꞈ k'o naˉ g'a k'ai cawˇ law k'o, k'ai ve law k'o, K'ai leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o haˆ ca tehˆ nyi la k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le a loˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ chi teˇ ciˉ jawˬ k'e k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, taˍ laꞈ meuˇ maˬ leh kaꞈ lonˉ le chi nyiˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, a naˬ COVID tehˆ g'a maˇ ve le mvuhˇ kaꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, maˇ k'e maˇ hpehꞈ leh g'a k'ai cawˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ le. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve teˇ toˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ leh le nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ behˆ k'oˆ ve law le chi kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'a dehꞈ chiˆ le. Hk'e k'o, suhˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh teˇ chaw awˬ nyi ve awˬ yanˇ chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ chaw ceuˬ le, yawˇ hui caˇ tuˬ ce ve le. Caˇ tuˬ ce ka ve, caˇ tuˬ ce ka ve aˬ ma caˇ ve le k'oˆ k'o, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ ceh caˇ ve ceˇ. G'awˇ hpaꞈ mawˬ naw e, shaˍ le, nawˆ shiˍ le, shaˍ maˇ caˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui shaˍ teˇ g'uiˬ te ve chi hk'e, oˇ ve nawˆ shiˍ te te laˬ ve naˉ tawˇ paˉ law k'o, shaˍ te ve hk'e le, shaˍ hk'a shuˉ te ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˆ shiˍ te laˬ ve oˇ hk'e caˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le yawˇ hui shaˍ maˇ caˇ ve le. Caˇ tuˬ ce ka ve naˉ le g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ ceh tiˉ caˇ ve le yawˇ hui bon ca ve k'oˆ ve naˉ le caˇ tuˬ ce leh bon ca ve teˇ yanˇ yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh teˇ chi awˇ nyi teˇ chi ha pa gaˬ laˇ k'o le เทศกาลกินเจ k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o shu g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ caˇ le shaˍ maˇ caˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'aˆ tehˬ tehˬ yoˬ law le yaꞈ shawˉ ngaˬ g'awˇ caˇ ca vuiˬ ve le peuˬ laˇ htaˇ g'awˇ caˇ teˇ k'aꞈ chi hk'e maˇ heˆ ve ngaˇ baꞈ vuiˬ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ chi hk'e maˇ heˆ le ngaˇ baꞈ maˇ heˆ kaꞈ maˇ cawˬ hk'e kaꞈ teˇ chi baꞈ gaˬ law shaꞈ ca hk'a bon. Yaꞈ puiˉ nawˬ aꞈ caˇ caˍ laˇ ve oˇ ve le. Caˇ mehˍ dawˇ k'o yaꞈ maˇ te awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh lo le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. G'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ le. Ngaˬ ceˇ k'oˆ maˬ k'oˆ htehꞈ gaˇ ve le. กินเจ ve chi ce ka ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi nyi tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo bon te leh hk'e ce ka ve k'oˆ ve hk'e k'o, peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ law k'o chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e ceˇ mehˍ kaꞈ heuˆ jaˇ ve hk'e te นครปฐม teˇ taw kaꞈ heuˆ jaˇ le. Chaw maˇ ve hk'e k'o yawˇ hui ceh k'o dawˆ leh pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi oˇ ve taˇ vaˇ htaˇ k'o le oˇ ve hk'aˇ suhˍ te maˍ oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve teˇ cawˬ ve, oˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o le nyi oˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te maˍ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ maˍ ve oˇ hk'e cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o ngaˬ dawˇ k'o maˇ cawˬ hehˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e COVID hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ pa taw le. Hk'e k'o yawˇ hui aˬ ma te leh caˇ tuˬ ce ka ve le k'oˆ k'o le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve law le awˉ lawˉ teˇ ceuˬ chi le. Shaˍ teˇ hpaˍ chi neˇ hui chaw yaˇ caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ k'oˆ ma. Teˇ yanˇ awˬ g'uˬ tehˉ awˬ pon maˇ daꞈ ceˇ shaˍ ca hk'a bon. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui maˇ awˬ ve chaw yaˇ chi shaˍ teˇ ceuˬ ve le. Hk'e k'o g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ chi tcuhˉ caꞈ maˇ caˇ gaˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui hehˆ paˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve le กินเจ ve chi le caˇ tuˬ ce ka ve chi teˇ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le to nuˇ to shaˆ a shaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ dawˆ pehˍ gaˇ leh awˬ bon te ve ceˇ. Awˬ to ceh tiˉ daꞈ kehˬ ve maˇ lawꞈ law ceˇ le hk'e k'o nyi ma kaꞈ le g'a daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o le teˇ yaꞈ law k'o ngaˬ hui uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ le shaˍ caˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chu teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo doˆ keu a ve le awˬ fuˉ k'oˍ hk'aw le. Hk'e k'o awˬ fuˉ k'oˍ chiˇ baˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ chi nyi caˇ ve law mehˍ le yawˇ hui caˇ tuˬ ce ka ve le. Shaˍ maˇ caˇ leh g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ caˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o chi nyi chi k'o a ciˉ hpehꞈ haˍ k'o hk'aw hk'oˆ k'o daꞈ jaˇ law ne hk'e k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ caˇ k'o le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ caˇ ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve law le daꞈ ve law mehˍ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi ve chi a shuˍ teˇ co ngaˬ hui ca nyi nyi k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi kaꞈ shaˍ tiˉ maˇ caˇ k'o dawˇ ve chi daꞈ daꞈ ve law k'o hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ chi yawˇ hk'a lehꞈ ce ka leh awˬ hk'e g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ naˉ ngaˬ hui chaw mo mo teˇ pawˆ shaˍ teˇ pawˆ caˇ ve le. Oˇ hk'e ve hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ chi shu k'oˆ laˇ ve k'awꞈ na k'o teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o to nuˇ to shaˆ chi neˇ caˇ ve chi awˬ hk'e neˇ yawˇ htaꞈ g'a tiˇ yawˇ kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ leh g'a caˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e a shaꞈ teˇ maˬ g'a shu ve naˉ neˇ g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yawˇ ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ hk'a caweh bon te ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Na sha ve awˬ hkawˇ kaꞈ k'o hk'e bon te ve kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ le กินเจ le เทศกาลกินเจ k'oˆ ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o teˇ sheˍ leh le teˇ lawn k'awꞈ cawˬ sheˍ le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw na yaꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma, tcuhˍ yehˇ naˍ ve maˇ k'oˆ lo awˬ to haw naˍ tsuhˆ naˍ laˇ k'o le naˍ hkehˉ chaw k'awꞈ tcuhˉ peuˬ awˬ le. Chaw kaꞈ te k'o na e k'oˆ leh chi hk'e te ve ceˇ. Chi hk'e taˇ te k'oˆ law mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ leh le chi hk'e taˇ te ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le chi hk'e te ve awˬ maˇ cawˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, neˇ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tcuhˍ yehˇ naˍ ve maˇ k'oˆ le awˬ to haw naˍ tsuhˆ naˍ chi hk'e cawˬ ve law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ yawˬ mawˇ geh awˬ k'e k'oˆ ve law le chi hk'e taˇ te k'oˆ ve law le. Chi teˇ cawˇ law k'o le g'a faˍ ve naˉ le a naˍ โควิด kaꞈ, tcuhˍ yehˇ naˍ ve a shuˍ ve k'oˆ ma naˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Le, hk'e k'o te tuˬ maˇ heˆ k'o naˉ le chi hk'e kaꞈ le. Tcuhˍ yehˇ naˍ leh awˬ to haw naˍ tsuhˆ naˍ leh haw naˍ leh le naˍ hkehˉ chaw k'awꞈ piꞈ a te k'o haˆ na e la ve k'oˆ ve chaw le, dawˇ yaꞈ na yaꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ le, taˇ te tuˬ ve awˬ yanˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e, shu oˇ ve haw naˍ tsuhˆ naˍ law k'o hpa iˉ kaˆ tiˇ a leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ awˬ g'uiˬ suhˉ baˬ leh oˇ ve suhˆ piˇ ve le. Suhˆ piˇ oˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haw naˍ ve awˬ shaˉ teˇ g'uiˬ tawˆ e piˇ te leh te ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui chi beuꞈ teˇ co e chi awˬ hk'e, oˇ ve kehˉ daꞈ dawˇ ve naˉ, naˍ hkehˉ hk'aw yuˬ leh chaw teh k'o le. Oˇ ve chaw shaˍ kehˉ leh maˇ k'awꞈ daꞈ a ma te le k'o ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ cawˬ ve le. Awˬ suhˍ caˆ k'awꞈ cawˬ k'o hk'e awˬ suhˍ caˆ oˇ ve chi ngaˬ hui naˍ hkehˉ k'awꞈ teh piˇ a k'o hk'e k'ai le. Awˬ suhˍ caˆ kaꞈ g'uiˬ ve awˬ suhˍ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'uiˇ maˇ gaˬ e hk'e k'awꞈ k'ai ve, awˬ hk'aw k'awꞈ seˇ ve k'awꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ a leh awˬ hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve naˉ le, ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le, k'awꞈ caˉ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. A naˍ โควิด awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw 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 kaꞈ hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh lo hpehꞈ ve teˇ lawn law le. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ geh awˬ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ k'oˆ leh le hpu hiˍ yuˬ biˬ yuˬ ve chi hk'e te ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ vuiˇ kuiˬ awˬ te awˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh hpu kaꞈ le 15000 baꞈ hk'e suh k'ai-oˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le mawˬ haˇ le hk'e ceh hiˇ chehˇ ve law le. Mawˬ haˇ ceh hiˇ chehˇ law mehˍ le. Hpu chiˇ laˇ ve mawˇ chi hk'e peꞈ laˇ k'oˆ leh le chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, heˍ leh le hk'e te yuˬ k'ai ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve Facebook hpawˇ hpeꞈ te a ve le. Chi hk'e oˇ hk'e te a k'o oˇ hk'e g'a ve chi hk'e k'aw lawˉ te a k'oˆ leh yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ g'a naˍ dawˇ leh awˬ hk'e, hpu 15000 hk'e, 15000 baꞈ hk'e oˇ keu piˇ a ve law le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le mehˍ, 17 hk'awꞈ gaˬ ve law le. Yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve hpu chi hk'e maˇ keu a heꞈ k'oˆ leh le chi beuꞈ chi chaw yaˇ chaw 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 hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ le chaw yaˇ เทคโนโลยีออนไลน์ hpawˇ yehˇ chehˇ ve hk'a suh le yawˇ kaꞈ oˇ ve hpawˇ te leh loꞈ la leh chaw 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 hiˍ caˇ daꞈ ve le. Chi ma chi yawˇ hk'e k'oˆ piˇ la le. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ teˇ chi ma ma kaꞈ te keu maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ nawˬ ve chi awˬ te awˬ hk'aˇ chi le. Hpu chi hk'e g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawˉ teˇ pawˆ law k'o hk'e 2000 k'aw lawˉ keu a le. 2000 peuˬ law k'o chi teˇ htehꞈ k'awꞈ te tuˬ ve hk'e 3000 k'awꞈ keu a k'oˆ leh, chi hk'e te te k'ai leh chi yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ le yawˇ 17 hk'awꞈ gaˬ hk'e yaˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ a pa taw le yawˇ kaꞈ awˬ tehˬ g'a tuˬ hehˉ dawˇ leh awˬ hk'e g'awˬ oˇ keu piˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hpu piˇ a ve naˉ, hk'a peu-eˬ ve 15000 baꞈ g'a suh ve. Hk'e te oˇ hk'e te a k'o hk'e chaw heˍ caˇ hk'awˇ caˇ paˍ chi awˬ hk'e te k'ai te laˬ k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a-o ve k'o, chaw chi teˇ moˍ hk'e k'o a suhˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ hk'aw ve yoˬ chi nawˬ hpu 2000 baꞈ g'a leh awˬ hk'e โทรศัพท์ shaˍ vuiˬ leh awˬ leh meuˇ โทรศัพท์ maˇ g'a leh yawˇ hk'aw nyi ma luˬ jaˇ leh, oˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ peꞈ leh suh ve oˇ ve kaꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi a nyi k'o le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve chi kaꞈ naˆ te loꞈ la ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw ka leh naˆ ka leh awˬ hk'e ca nyiˉ te la maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ k'awꞈ mawˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve teˇ nyi le le ngaˬ hui kaꞈ nyi maˇ g'a le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a leh g'aꞈ nyi cawˇ law, g'a ciˉ chaꞈ nyi cawˇ law maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'e te hpehˇ piˇ law k'o, yawˇ hui shu beˬ shu lawˇ ve aꞈ g'a paˇ k'ai ve yaˇ ceh tiˉ meh mehˍ le. Chaw mawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ le. A ma te leh k'o, nawˬ hpu chi ma keu k'o maˇ g'a k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca te paˉ le laiˉ g'aˇ hk'e k'o awˬ hk'e shu heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ nyi ma naˬ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ hk'e k'o, hk'e ve g'a hpuˇ la k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui teˇ haˉ le le na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui shu a hk'e liˇ peꞈ laˇ k'oˆ chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o a hk'e liˇ g'a ve k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ tuˬ lawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo pehˬ jaˇ law le hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve law le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ mawˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ taˇ dawˇ cheˆ ce le. Hk'a dehꞈ a ciˉ tehˬ a leh dawˇ nyi sheˍ ce mehˍ le, taˇ kiˍ ce mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hkui teˇ dawˇ cheˆ a ve chaw teˇ co-e nyi ma g'a luˬ laˇ ce mehˍ. Ngaˬ hui oˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Dawˇ ve chi awˬ hk'e zuhˬ chaweh dawˆ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'a lehˬ dawˇ a nyi k'oˆ ve law. K'oˆ a te maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ naˉ hk'a lehˬ dawˇ a nyi k'oˆ ve law hk'e k'o hk'e ngaˬ hui k'oˆ peuˬ a laˇ k'o hk'e dawˇ leh k'awꞈ g'aꞈ maˇ miˬ la k'oˆ chehˇ ve law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e อย่าไว้ maˇ k'oˆ le, ช้าในการคิด ช้าในการฟัง le, ช้าในการฟัง maˇ heˆ awˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo taˇ kiˍ ce, a yehˇ yehˇ yaw ce le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ ce mehˍ le, taˇ vaiˇ piˇ ce le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ aˉ meh haˉ htaˇ g'a hpu tuˬ yoˬ hehˉ le, Facebook le. Yehˇ maˇ g'a ve le aˉ meh haˉ htaˇ, 9 naˍ riˍ hpaˆ te leh 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh yaꞈ shawˉ naꞈ 5 naˍ riˍ hkawehˇ te leh, a laˬ hk'e 6 naˍ riˍ htaˇ e leh, Facebook chi le k'awꞈ taˍ yehˇ g'a ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, Facebook awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ma naˉ, Mark Zuckerberg le, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le, yawˇ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o taˇ va hpehꞈ ve shaꞈ caˬ hkaˇ k'o, hk'e k'o yawˇ hui taˇ kaˍ hpawˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ Facebook htaꞈ yehˇ leh te chehˇ ve maˇ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chi le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, awˬ sehˉ laˬ hpu hk'e hpu suh e ve ceˇ. Facebook le teˇ haˉ suh ve ceh tiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ Mark Zuckerberg kaꞈ yawˇ tawˆ la leh yaꞈ nyi yawˇ ve Facebook te leh Instagram hpawˇ le, liꞈ bvuhꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw aˉ meh haˉ Facebook ระบบ hk'a peu-eˬ le, Facebook aꞈ caˉ daꞈ ve Instagram le, chi ve awˬ Facebook aꞈ caˉ daꞈ ve, Facebook maˇ g'a laˇ k'o yawˇ kaꞈ maˇ g'a ve le, teˇ geh ve le. Yaꞈ hk'aˇ Line leh Facebook, Line leh YouTube chi le awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve naˉ le, Facebook ve geh awˬ teˇ geh ve maˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ Facebook maˇ g'a leh le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, internet maˇ daꞈ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, โทรศัพท์ chi maˇ daꞈ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Facebook ล่ม ve le, Facebook liꞈ guiˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ ve law le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Facebook chi kaꞈ le, nyi haˉ password k'oˆ ve laˇ haꞈ cawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kuiˬ hpiˇ e k'o le, shu teˇ pawˆ teˇ shu hk'aw loꞈ la ve dawˇ ve htaꞈ pa taw le Facebook kaꞈ haꞈ shaˉ la ve faˍ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Ngaˬ ve hk'e le chaw ngaˬ g'a hpfuhˇ leh le hk'e te k'o loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ leh meuˇ law k'o le, ngaˬ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ leh, Facebook awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te a ve le aˉ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ le loꞈ e maˇ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh le Facebook awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ feu piˇ ve le email te leh le. Hk'e te leh yaꞈ nyi gaˬ leh yawˇ laˇ haꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu a laˇ law le, laˇ haꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu a laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e gaˬ leh ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ le yaꞈ puiˉ a le. Chi ve awˬ hk'e peuˬ laˬ ve nyiˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ poˬ k'ai peuˬ ve nyiˇ suhˉ htaˇ ngaˬ k'aw lawˉ hpehꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ yehˬ chi awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laiˉ hk'eun yehˇ ve k'oˆ ve hk'e k'o chi teˇ kaꞈ kaꞈ loꞈ e, teˇ kaꞈ kaꞈ loꞈ e, awˇ ngaˇ kaꞈ loꞈ e piˇ a leh, yawˇ na laˇ ve le. Nawˬ chi ve teˇ kaꞈ nawˬ loꞈ e ve yoˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te, ngaˬ hui loꞈ e ve yoˬ, ngaˬ hui loꞈ e ve leh le. Hk'e te leh oˇ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e k'awꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e a ciˉ ve a ma k'oˆ le, laˇ haꞈ k'awꞈ keu a te a leh po htoˇ a leh meuˇ gaˬ leh Facebook hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Ngaˬ ve kaꞈ yawˇ hk'e le k'ai ve teˇ nyi nyiˇ nyi le, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ k'ai mehˍ Facebook chi maˇ k'ai geh k'o. K'oˆ tuˬ maˇ heˆ le. Maˇ g'a k'ehˉ geh la teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ g'a caˇ maˇ mehˍ. Tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ na sha le nawˬ le. Maˇ g'a geh ve laˇ. Maˇ g'a, maˇ g'a htawˇ geh ve k'o, maˇ g'a htawˇ geh ve, maˇ k'ehˉ geh k'o, oˇ jeˬ nehˆ k'ehˉ geh ve hk'e k'ai leh le hk'e k'o, maˇ g'a htawˇ geh leh, yaˇ ehˉ htaꞈ ceˬ baw shiˍ k'ehˉ leh hk'e k'ai leh, oˇ hk'e teˇ taˍ dawˬ hpehꞈ le. Oˇ hk'e k'o, k'oˆ gaˇ vaˬ chi hk'e maˇ g'a liꞈ geh a k'o, maˇ g'a geh a le k'o, nyi ma kaꞈ maˇ sha teˇ ceuˬ ceuˬ oˇ teˇ dawˇ k'ai ve le, hk'aˬ hk'e k'ai ve le naˍ k'oˆ leh, hk'e te leh, ngaˬ ve chi awˬ k'awꞈ lo laˇ gaˬ leh a, k'awꞈ lo laˇ gaˬ leh awˬ hk'e jaˍ paˍ liꞈ mehˆ tiˉ tawˆ la maˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, dawˇ nyi maˇ g'a hk'e te leh le awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh a, oˇ ngaˬ hui suhˍ daꞈ ve jaˍ paˍ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, chi teˇ oˇ ve lai htawnˍ a leh le, yawˇ maˍ piˇ leh chi hk'e te laˇ leh naˍ nawˬ, oˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve htaiˇ hkawˇ pa kuiˬ k'awꞈ teˇ hk'aˇ le k'oˆ piˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ te k'ai leh, chi teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ juˆ keu nyi k'oˆ leh, oˇ juˆ keu piˇ leh hpehꞈ la ve le. Htaiˇ liꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ lo k'o ngaˬ hui Facebook ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ meh hk'a shuˍ te leh shu kaꞈ ca yehˇ chehˇ la k'oˆ maˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ ve chi Facebook chi เบอร์โทรศัพท์ maˇ heˆ heˆ nyiˇ maˬ tawˆ la ve le. Liꞈ mehˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te keu a teˇ k'oˆ ve hk'e k'o te piˇ a k'o maˇ k'awꞈ cawˇ e le. A leh meuˇ gaˬ leh lawˆ sheˍ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Facebook chi kaꞈ maˇ liꞈ geuˆ a k'o, chehˇ haˍ ve le maˇ liꞈ geuˆ a k'o, a lo naˍ paw mehˆ suhˍ cuˇ a ve hk'e k'ai k'oˆ maˬ, maˇ te le k'oˆ k'o le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve Facebook a maˇ hpehꞈ le, g'a caˇ g'a hpfuhˆ kaꞈ maˇ mawˬ, hk'e te laˇ ve le, nawˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ-o k'oˆ leh le Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a lo cawˬ ehˉ te laˬ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a-oˬ le hk'e k'o ngaˬ ve Facebook kaꞈ nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ le, nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ na loꞈ la law le, ศูนย์เด็กเล็ก awˬ hk'aw lo 2000 baꞈ g'a ve k'oˆ ve yoˬ laˇ ceˇ. ศูนย์เด็กเล็ก chi อนุบาล k'o g'a ve le, อนุบาล taˍ hiˆ chehˇ-oˬ ve teˇ moˍ law k'o le g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve a, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le ngaˬ hui k'o yehˇ kaꞈ yehˇ poˬ le. Nawˬ hui maˇ g'a heꞈ laˇ le, maˇ g'a heꞈ k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le, บัตรคนจน le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ leh ลงทะเบียน k'oˆ mehˍ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve kaꞈ hk'a cawˇ e maˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le รัฐบาล awˬ nyi awˬ haˉ maˇ teꞈ laˇ mawˬ heˆ le, บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve chi le, maˇ k'oˆ laˇ mawˬ heˆ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ kaꞈ vaiˉ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le, haꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ teꞈ laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve teˇ law hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve k'o awˬ hk'e le, teˇ ceuˬ ceuˬ tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te gaˇ ve le, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te gaˇ ve naˉ, maˇ g'a te aˉ k'o naꞈ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a la ve oˇ hk'e dawˇ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e ngaˬ hui ข่าวประชาสัมพันธ์ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve, oˇ ve tuˬ cawˬ ve naˉ hk'e k'o, awˬ lawˉ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ le haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon naˉ, a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ k'oˆ ve kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ hk'e ceh gaˬ-oˬ ve htaꞈ le. Hk'e k'o, a suhˉ htaˇ ngaˬ bvuhꞈ aˉ ve aˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ chehˇ a laˇ ve chi awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ awˉ lawˉ htaˇ g'a ve hk'e ceh tiˉ sheˍ law mehˍ le. 4350 baꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca vuiˬ e kaꞈ vuiˬ e maˇ lawꞈ le. Hk'e k'o hk'e law caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ pon lo k'o kaꞈ a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, 1700 ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ vuiˬ piˇ k'oˆ law k'oˆ ma ngaˬ choˬ kaꞈ pawˇ keu sheˍ le le. Hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ hk'a leh yehˆ te ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ vuiˬ tuˬ 1700 cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ tuˬ awˬ pon chi 4350 baꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ tawˆ-oˬ leh maˇ k'oˆ naˉ le ngaˬ hui awˬ leuˉ le shu awˬ pon cawˬ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui k'awꞈ taˇ laˇ law k'o kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ haꞈ yuˬ ve mehˍ le, ba chi maˇ hoˆ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon jaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'uiˬ feu laˬ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui haꞈ kaꞈ taˇ caˍ laˇ ve iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a caˇ jaˇ le chi k'awꞈ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o hk'e 089 le, 089 265 6972 chi ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw tcuhˉ bvuhꞈ kaꞈ piˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le คอมเมนต์ kaꞈ g'aw k'ai leh le nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o le nawˬ chi YouTube paˇ awˬ คอมเมนต์ haˉ g'aw piˇ a le. Le haˉ g'aw nawˬ hk'a paˇ g'aw g'a kaꞈ oˇ paˇ g'aw le. Shehˆ hk'e awˬ hk'e te hpaw leh te nyi ve le a puiˉ. A maˇ hpehꞈ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ la teˇ maˬ te. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ คอมเมนต์ te la teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ le. Dawˇ dawˇ le dawˇ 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 k'oˆ yoˬ heˆ le. Hk'e k'o hk'e leh hk'e Production Manager k'oˆ leh, oˇ le nyi ma shaˍ ha fuiˍ taˆ laˇ law bon a le. Hk'e k'o นพดล k'oˆ leh awˬ hk'e kaˇ daꞈ jaˇ ceh meh le. อ้อมใจ Channel kaꞈ le, อ้อมใจ Channel kaꞈ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceh meh สวัสดีครับ ceh, สวัสดีครับ le. Hk'e k'o hk'e นพดล k'oˆ leh yaꞈ puiˉ meh a ma te coˉ aꞈ keꞈ naˉ k'ai leh awˬ hk'e ไลฟ์สด te leh naˍ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ paˇ ve ngaˬ hui paˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ ve teˇ hkui k'o nyi naˍ liꞈ k'awꞈ hpeh tcuhˉ awˬ lawn le. A sheh k'o hk'e oˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ teˇ hk'aˇ ca te le daꞈ jaˇ leh, นาทีจะซื้อ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceh mehˍ le. Yaꞈ puiˉ meh DJ teˇ ca meh yaꞈ jaˇ ceh k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ e k'oˆ leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ a mehˍ ceh le awˬ bon jaˇ le. อ้อมใจ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi a ma awˬ chiˇ caˇ ve le naˍ, yaꞈ puiˉ awˬ chiˇ daꞈ jaˇ mehˍ le a ma le naˍ. Pa htu g'aw caˇ caˇ ve le ngaˬ hui g'aw caˇ caˇ ve g'aw caˇ hk'aˆ jaˇ ve law mehˍ jaˇ dawˇ leh, awˬ k'aꞈ yehˇ chi nehˬ ve le. G'aw caˇ ve nyi hk'aˆ caˇ ve ceh meh a ciˉ ma lawꞈ daꞈ law le. Hk'e k'o hk'e ภูมิสิทธิ์ k'oˆ leh le, oˇ ได้ยินชัดแจ๋ว ceh leh kaˇ daꞈ jaˇ ceh meh le. มามุนจะเตาะ k'oˆ leh kaˇ daꞈ a ceh le. YouTube hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ daꞈ a mehˍ ceh le. YouTube hpawˇ k'oˆ ve law le YouTube hpawˇ. Moˉseˍ caˬ laˇ kaꞈ le naˍ baꞈ teˇ awˬ maˍ fuiˍ taˆ la kaꞈ awˬ bon jaˇ. Na bon law kaw kaꞈ kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. นพดล k'oˆ leh nyiˇ ha chehˇ g'a chehˇ laˇ ceh le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o Oppo F9 awˬ lo hehˆ paˍ liꞈ mehˆ baˬ la le. Yaꞈ puiˉ haˉ hui hkiˆ liꞈ maˍ kaꞈ kaˆ a ceh mehˍ le. Chi teˇ hkui kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuhˍ yehˇ naˍ la ve le. Hk'a leh te mehˍ shaˍ tiꞈ hk'a te chi teˇ hkui taˍ zuhꞈ e htaˇ k'o hk'e, hk'a leh maˇ heˆ ve hpaˇ lo hk'a leh hpaw zuhꞈ k'o hk'e, a mvuhˇ htiˇ la hpawˇ k'o kaˆ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e chi pa taw leh hk'e aˉ boˆ maˇ k'awꞈ k'awꞈ te k'o teˇ hkui ca gawˬ heuˆ ca naˍ la ve naˉ chi pa taw leh hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ lo k'o hk'a leh g'a nyi piˇ ve, aˉ boˆ hk'a leh g'a k'aw piˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e, hui hkiˬ liˇ awˬ le chaw hkawꞈ naˍ liꞈ htaˇ kaꞈ laˬ leh awˬ lawn na ve ceh mehˍ le. ไทยลาวคินดา k'oˆ leh teˇ nyi le le nyi chehˇ yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ceh le awˬ bon jaˇ le. Yaˇ fu k'oˆ leh สวัสดี ceh mehˍ le. Hk'e k'o hta hta maˇ k'oˆ, me maˇ k'oˆ le kaꞈ tuˉ a fuiˍ taˆ laˇ ve. ขอข่าวโควิดแม่สวยครับ แม่สวย chi awˬ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi le maˇ cawˬ. ประภัสสมบูรณ์ kaꞈ tuˉ a fuiˍ taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le chi awˬ hk'e YouTube le, YouTube hpawˇ ve hk'aˬ teˇ hpaˍ yoˬ le. G'aw poˬ mehˍ. G'aw poˬ k'o le teˇ pawˆ Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve le, teˇ teˇ feu laˇ ve haꞈ lehˬ dawˇ sha mehˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ k'o te loꞈ la hpehꞈ awˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ chaw le Facebook comment kuiˬ awˬ hawˉ hpawˇ bvuhꞈ neˇ a laˇ ve le. Hk'e k'o 0892656972 chi te loꞈ la hpehꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh le, mehˍ pu lonˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. ชนาพร ceˇ, ชนาพร k'o hk'aˬ htaˆ yaw tuˬ le ceˇ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ le naˍ le teˇ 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 ceˇ. Ngaˇ hk'aˬ hk'e awˬ ca biˇ ve le ceˇ, ngaˇ maˇ biˇ mehˍ le. Daꞈ puiˉ nehˉ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สบายดีไหมคะ ceˇ, สบายดีนะคะ le, สุธิดา le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, chehˇ sha chehˇ awˬ mehˍ le. Chaw na kaꞈ คนพิการได้เงินสดเมื่อไหร่ คนพิการ คนพิการ ve hpu yawˇ g'a kuiˬ g'a hk'aˇ awˬ g'a chehˇ ve yoˬ le, maˇ yuˬ baˬ le. Zuhꞈ mehˍ a ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aiˉ muˍ, aiˉ muˍ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. ลูกเรียนอนุบาลหนึ่งที่ศูนย์เด็กเล็ก hpu baꞈ g'a tuˬ laˇ ceˇ. ศูนย์เด็กเล็กอนุบาลหนึ่ง gaˬ k'o g'a ve yoˬ le. G'a ca caˉ daꞈ e ve liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ awˬ le, aˬ ma te maˇ g'a ve g'a ca na daꞈ e ve mehˍ le. Maˇ na k'o maˇ g'a ve mehˍ le. Caˬ sawˉ ehˉ k'oˆ leh nyi sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Facebook hpawˇ comment mehˍ hk'e ceh teˇ mawˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e ma teˇ mawˬ le hk'e k'o, hk'aˬ nyi g'a comment heˍ ve toˉ k'o maˇ suh mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'o na nyi daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˬ ve beu keu a laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ nawˬ hui te a heˍ ve le teˇ hkui le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui nyi nyi leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e gu cawˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ, k'oˆ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, bvuhꞈ keu a laˇ kaꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve tawˇ shaˍ gaˇ ve kaꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve program naꞈ yehˇ leh awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ te tawˆ laˇ leh awˬ hk'e comment teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ law le. Oˇ ve Facebook hpawˇ hk'a dehꞈ aˉ mawˬ hk'a peu-eˬ le, teˇ taw nehˉ mehˇ law mehˍ le. Chi hk'e te k'o, hk'e le hk'e k'o, yaꞈ piˇ le, maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi ma ma na chehˇ a ve yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ awˬ teˇ hinˉ awˬ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law le. Laˇ hu yaˇ chi awˬ k'oˆ laˇ ve chi yawˇ k'oˆ leh, yawˇ ve comment maˇ g'aw laˇ law mawˬ k'oˆ ma kaꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma hk'e te naˍ ceuˬ maˇ mawˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ mawˬ le hk'e ceh maˇ mawˬ ve pa taw mawˬ ve hk'aˇ suh ceh g'aw laˇ ve mehˍ le. Taˇ beuꞈ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le, 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ chehˇ a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo pa haˉ ciˉ cawˬ heꞈ mehˍ le. Video chi ngaˬ laꞈ sha paˇ chehˇ k'o laꞈ mehˍ paˇ awˬ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve k'oˆ ma, laꞈ mehˍ paˇ chehˇ a k'o laꞈ sha paˇ k'awꞈ chehˇ la. Chi ve awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e ngaˬ laꞈ sha paˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ paˇ htawꞈ a laˇ leh hk'e te naˍ maˇ suh le. Cawˇ cawˇ ve heˉ ne nawˬ. Maˇ cawˇ cheꞈ. Maˇ cawˇ, ngaˬ chaw paˇ chaꞈ ve oˇ paˇ tawˆ la ve nyi. Maˇ cawˇ. Nyi maˇ cawˇ ve. Oˇ paˇ hk'e cawˇ ve law nawˬ. Nawˬ laꞈ sha paˇ cawˇ ve, chaw laꞈ mehˍ paˇ ce. Laꞈ mehˍ paˇ paˇ, chaw laꞈ sha paˇ ve cawˇ ve, cawˇ ve, cawˇ ve le. Chi chaw paˇ la nawˬ paˇ le yoˬ law ma le. Chaw laꞈ mehˍ paˇ. Nawˬ laꞈ mehˍ paˇ k'o ngaˬ laꞈ sha paˇ k'o cawˇ ve nyi. Cawˇ ve law le. K'o chaw paˇ tawˆ la k'o maˇ cawˇ ve nyi. Ngaˬ chaw paˇ chehˇ cawˇ ve. Cawˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Hk'a te cawˇ. Cawˇ ve chaw paˇ htawꞈ la ve law. Le, le, te maˇ laˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ huiˉ ma teˇ haˉ le le ve slogan le. Chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ.